háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dili dua. Aijja 31 tarík, 5 mac, 2021, aijja 5 macor lastor din. Onorar muúntu kessú Rohingyar hóbor loiyóre házir. Kessú Bangladec muhajor kemor babote hoiyúm. Bangladecor kemor mazé aijjó añárar Rohingya zatire kessú dhahañt dol ókkole zulum gorédde, endilla ekkán hóbor. Ar héndilla iyóntu kurban fúrai giyé añárattin. Malaysiar mazé kurban goróiya ókkole Rohingya beci zaga ókkol hosra goijjé, héen hoiyóre Malaysiar molai ókkole bisar dedde, iín kessú hotá hoiyúm. Ar héndilla Arkanot zennúa Mog terrorist, Mog bagi asé, etará Arkanot ze tinnán town kobza goijjé asé, tará 14wán townore kobza goijjé, ar tinnán kobza hom thaimor bútore goríbou hoiyóre abas dedde, iínor babote kessú hoiyúm. Ar héndilla e fortified rice ottún añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr commander in chief Hafez Ataullah sáfolla zennúa abas tullíl, ibálla fura Rohingya zatiye zettót mazé yala e fortified rice or ulda against hotá ókkol hoiyé, ya tará fissá zargói, córmot fori giyói de, yíano onorar muúntu kessú hotá hoiyúm. Acá gorídde fura Rohingya zatiye fúni saiba. Aññí foóila cúrur mazé Arkanottú lóti cúru gorí. Arkanor mazé 17wán town-ottún 14wán town-ore Mog bagiye kobza gorí felaiyé hoódde, iín baade ar tinnán town asé dé, iínore Mog bagi ókkole hom thaimor bútore kobza goríbou, héen hoiyóre tará dhoilla bodhoilla loráir saman ókkol aníyore toiyari lodde héndilla dahá zar, zendilla helikoptar mare de héndilla peleng óite, bom óite, ar héndilla dhoóñr dhoóñr bom mari fare de héndilla garir saman ókkol, boóut dhoilla bodhoilla héndilla loráir hátiyar ókkol anédde héndilla tará toiyari lor. Baade yó héndilla pablik ókkolore Mog bagi ókkole kúb cúndor gorí hoói diyé, hom thaimor bútore tará zendilla niki bosór ibár mazé 2026-or bútore 2027 nuaite Arkanore tará ekkán dec banaibólla zennúa surot gorér, ibár mazé tará bicí kucícor mazé asé, tará pablik ókkole yó taráre bicí bol der. Ar héndilla tará yó bicí bolor sáñte hotá yián hoódde dahá zar. Hás gorí kúb afsúsor hotá, aijja ze ham añára Rohingya zatittú gorá foittó, híyan de asé Moge goríyore dahár. Zodi ke ekkán Arkan dec hoóde híyan tará Mogor dec boni zagói de óile, añára Rohingya hoddúrot zaiyóre foóñsiyum de híyan báfi sógoi mor murubbi ókkol. Añára onorá hás gorí añárar murubbi ókkole hotá uánoré bicí hoó, zendilla ítarar hotá óilde, nofaríbou, Moge ekkán dec banai nofaríbou, tará uggúa nathok gorédde. Murubbi ókkol, bái boináin, héndilla uggúa dhaire héddur durbol mone yó nogoijjó. Añára yó durbol noó, tará yó héddur durbol noó. Tará ekkán decóttun 14wán deshthík townore harí lefélon héen hoilé tará hom bolola noó. Tóile afsús lager, muúmikká zetó thaim deri ór, etó tará mozbut ódde be dahá zadde. Tará dec loi nofarók, dec loi nofaillé don, añára zeni Ruáingar mujahéd ókkol asé, añáráttu dec taráttu Mog bagittú luwa endilla mockil ói zaibou, zendilla ekkán decóttu loite zendilla mockil, héndilla mockil ói zaibou de, héndilla muúmikká dahá zar. Kiyá? Tará yó uggúa strong ói zargói de, zetó tó tará mozbut ói zargói de. Tará ekkán dec loi larái gorí fare de, héndilla ói zargói de, tará background dóro ói zargói de, tará dhoóñr dhoóñr decór modot loi fare de tálla. Añára Ruáinga zatittún Beci buzá foribó. Ó mor Ruáingga zati ókkol, tará mozbut no óite añára ham gorí faillé faijjum. Zodi ki tará mozbut ói giyói, tará dec banai féler, taráre Bormaye dec de féler, yáto duniyaye taráre dec banai der héen hoilé, baade añára kessú gorí no faijjum. Na, héndilla hoóidde no, taráre dec banai dibo, héndilla hoóidde no, no dibo. Duniyaye taráre ekkán dec banai di no fare, zodi ki añára Ruáingga zatire tará accept no gore. Kintu añára hórati, añára mari loidde no, añára hórat magi loiyum de, héndilla ói zaibói. Acá gorí de fura Ruáingga zati Arkanor mutallek hotágun buzí faijjó. Ehón hoiyúm de añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr commander zennúa Háfez Ataullah sáb Abu Ammar Jununi sábore gereftar goríbolla ICC mazé aros goijjé de hone? Forty-Five Rights e. Forty-Five Rights ttu zenan statement lekí gorí, héndilla añárar Abu Ammar sábore gereftar goríbolla héndilla ICC re aros goijjé. Yián dekí gorí añárar fura Ruáingga zatir mazé zodi ki 80 lak asé de óileyo, kintu asé 75 lake abas diyé Forty-Five Rights or biruddé. Yián insaniyotor ham no, zodi ki Forty-Five Rights hoódde ítara añárar Ruáingga zatilla ham gorédde óile duniyar mazé uggúa musulumolla ham gorédde óile tará añárar leader ola kalla tará héen goilló, eén hoiyóre tará kessú abas tuillé. Abas ibá óde óde Forty-Five Rights or hañsé foóñiccé, alhamdulillah. Tarár torfóttu hoitó saár ela, zennen bolod goru ókkol Ruáinggar organization háñttoye taráre hotá hoó báiye buli hoór, Forty-Five Rights ottún. Yá tará hoódde añárar directly statement lekí gorí duniyar muúntu tulí dóijje de yián ekkán furafuri Forty-Five Rights or búl. Tará hoitó saádde, añárattu abas yián no tuilte aró public ottún zasai gorí soón accíl, héen hoiyóre taráre tará corom zahir goijjé. Eén óile hotá uán hoók, hoói baade yó tará honó kamiyab no óiye, alhamdulillah. Hás gorí añár murubbi ókkol, añár bái boináin, Bangladecór muhajor kemp ottú cúru gorí duniyar ze honó zagattú zennú añárar Abu Ammar Jununi sábolla onorá abas tuilló Forty-Five Rights or biruddé, onoráre beca beci cúkuriya. Forty-Five Rights e buzí faijjé Abu Ammar hoóde íba ki. Yar age lóti tará sine, kintu tará de asé añárar kessú doyus organization ottún asé de yá, tarár zoriya Forty-Five Rights ottú bezziti óiye, taráttu Forty-Five Rights ottú abas tula foijjé de, kessú kessú organization, guru suda organization ottú baindé de Ruáinggar bolod guru ókkole, iínor zoriya. Cúkuriya, hás gorí añár murubbi ókkol beci mehénnot goijjó yiánoré cancel goríbolla. Ar kessú báiyainde aijjó dhoror mazé asé añárar Abu Ammaroré Bangladecór hókumote héndilla ICC mazé gosá dibo falla héen hoi, duniya yiánor mazé héndilla ói no fare. Ar héndilla óileyo, zodi ki añárar Abu Ammar sábore héndilla gosá diyé de óileyo, kessú gorí no faribó. Kessú gorí no faribó. Tóile báiyain, acá gorí de onorá hotá yiánoré buzí faijjó, añárar Abu Ammar sábor biruddé zennú abas tuillé, ibá kulahál misá ói giyé goi, tará nizoré nize yó buzí faijjé, yián tará misá hotá hoiyé de yiánoré tará nizoré nize buzí faijjé. Acá gorí de onoráre hotá yiánoré clear añí buzí faijjí. Tóile ehón aiyí Bangladecór muhajor kemor mazé. Bangladecór muhajor kemor mazé añárar Ruáingga zatire aijjó zulum gorár mazé asé, aijjó tará dhahañthi gorár mazé asé. Ó báiyain, ki hoitám? Kemor mazé giyóde haliya yó onoráre añí hoilam, kemor mazé kessú kessú dhahañthi ókkol góliyoré añárar zennú Camp 8W asé, Camp 8W Block A25 de, Camp 8W Block A16. Iínor mazé kessú endilla dhahañthor fuain ókkol añárar maa boinaindor góror mazé góliyoré, beçain nade thaimor mazé góliyoré dhahañthi goijjé, giyóde yíantu durat age. Aziya añáre uggúa báiye report di aiccé. Onoráre abas añí no fúnai de, abas ká safety raikki, kintu iín kemp híinoré dhahañth dol híbare ki gosá de félaiye néki? Añáttu hoitó mone hoódde, dhahañth dol híbare kemp ki guñça gosá de félaiye néki? zennúa furana tonzim accíl, añárar, añár nam nohoói de, yíantu hoddin ór ítarar. Yá hítara kemp sairor mazé goilló hédinna, abar héndilla Zantuli kempor mazé goilló. Yá dahá zadde kemp AW hoódde, AW, A25, AW, bolok A16, inor mazé. Toi inor mazé ki héd mazi, sain mazi hoódde Bangladecór hókumotor manúic ná néki? Hás gorí añár murubbi ókkol, añár bái boináin, e bisar iín sosiyal midiyar mazé midiya ola ókkolore dile bisar samadán ói nozaibói goi. Mor bái, tuñí hoitó hoiyó hísabe aññí sosiyal midiyar mazé aiyóre aññí Rohingya zatir murubbi ókkolore buzái diyé hotágan. Hás gorí aññí nam nohoileyó tará tó buzér hon dol, hon dhahair dol hon no de yían. Dhahari goijjé cúna candi thiañ foicá, aró aññí añárar maa boindor uore áte tuillé, endilla dhoilla dhoilla zulum ókkol gorér. Kintu añára koumor muúntu hotá hoiyóre tará insáf gorí nofaribó. Insáf gorí faribá tuáñra. Insáf tuáñra be gorí faribá de. Górot góille de héçe atále fatále doñlo haçi felon. Eddúr be bisar. Mara forer atále fatále maron, haça forer atále fatále haçon. Maiyafuain morotfuain fottí ezzone doñr át lon. Yían Arkan noó to. Arkanor mazé na dhoóñr dhoóñr lamba lamba doñr rakíle dóre to. Héçe yó ki dóre néki? Nodóre. Héçe doñr rakíbar dóro, dóille yó lukai aijjó. Honó bañc asé dé, bañcor bútore dhafor mazé golai riba. Héndilla góli engori fororot gúni elai di mari felaiba. Fúrai giyói. Hé, kiyólla? E ziyólot zendilla tuáñra kemot héndilla. Bólke ziyólor mazé tuáñra kemot asó diya tuáñra cúk. Ar faille 10-20 zone bera sura dóri maille honíkkare ziyól di nofaribó. Ek kada asé de insáf. Añáráre tuáñra bisar hín buzáile añára information buz hísabe hotá yían nan zanai faijjum de, onorá maro, bisar nodiyó. Duniyai yíanor mazé Ruáingga zatir bisar honó kiyé nogoríbo, zar bisar te goronnan fúrai giyói. Tuáñráre ze tonzim ók, ze ók, ze dhahañthi ók, aññí maijjé gái, tuáñra bodola héon héon loi félaiba, dhahañthi goittó aiccé, óra ottór mari de félaiba, fúrai giyói. Tará guli maijjé hoddíri, tará guli fúraiyé hoddíri. Guliye ham nodibó tarár. Buzí faijjó né báiyain? Acá gorí de hotá onoráre yíano buzái faijjí. Tóile yá ehón hoiyúm de aññí Malaysiar babote. Hás gorí báiyain, aijja aññí Malaysiar mazé bóli no, fottí ekkán zagar hóbor loiyí, añár Ruáingga zati ehón Saudi Arob, Malaysia, India, Bangladec, Pakistan, Thailand, Indonesia, iínor mazé ekkána bec. Tóile age Malaysiar gam fúno. Malaysia zenan Selayang hoiyóre town asé, yíanor mazé cót háñsa háñsi bóle kurban goijjé Ruáinggaye. Goru cót háñsa háñsi goru kurban goijjé de héçe tará de yían, Selayangoré tará Ruáinggar faraddór gorí félaiye. Héçe de asé, zenne Ruáingga asé hín, Mongdu, Busidong, Ratidong, e town iínor no. Hás gorí ín de asé, Cokto Mamrar híkkar manúic beci. Ó Aikkafor manúic ó asé, hás gorí Mondu ola manúic, Busidongor manúic, Ratidongor manúic híkka hom. Zaga híanoré tará yar age yó dui tin bar hórtal goijjé, zaga hían tarár dóli zagói. Bazar banadde, ar dhoilla bodhoilla sisi fuari ókkol gorédde, gari soladde, ín de asé yián tarár dóli giyói. Yá honó thaimor mazé Selayangor abas kiyólla tuillé héen hoilé Malaysiar torfóttun. Tará edún guru zogoráiye de, tará sáf sutára gorí no raké. Guru zogoráiyeré zenne Lonka buli hoó, Bangladecór hotár mazé dheng buli hoó, Malaysiar mazé Lonka hoó. Fúrari hosra faní zade hodún zura. Iínor mazé tará guru zura ókkol sák gorí Lonkar mazé félaiye, yáni dhengor mazé félaiye. Yá bac uçédde Selayang hoóde yíanor mazé gari goli nofarer, bas soli nofarer, bor rasta bái bái héen hoiyóre pablik ókkole hókumotoré report gorér. Yían ekkán ocántittú aró beci córmor hotá añárálla. Ocántittún aró beci córmor hotá de, e Ruáingga zati ibá biyakkol de biyakkol, endilla hosara kiyá? Zennín ebar mazé goijjé héndilla goru zogoráiye de lou. Louwar hosora bisara iín félai de Longkat. Longka iín félaibolla, hosora félaibolla banai de no, Malaysiar mazé hosora jinis félaibar zaga alada asé. Thatthir gúsa goríbar zaga uddúa alada eçé. Tuáñra Longka hoóde yían muthé foriskar raké dé, zoddiye fanígún soli zaibólla, rasta gáñçe faní no uçíbolla, iín Longka héndilla dheng hín di raikké dé yíanolla. Yá tuáñra zodi ke gorur lou, gorur gú, zula sak gorí beggún héçe félaiyó héen hoilé, haré buzáitam. Ar Saudi Arobor mazé ek ek hodún gussor mamala loiyóre iín boóut báiyainde boóut dhoilla report der, iín cóñço hotá, ocánti lage dé hotá, biyakkoilla hotá, hétolla koumor muúntu hotá yián tuli nodóridde. Tóile báiyain, aññí onoráre buzábolla saidde, onorá ze ze decór mazé asó, hé decór kanun loiyóre solibár kucíc goró. Iín tuáñra ki gorór bazi ókkol? Zeçé giyó héçe hosora, zeçé giyó héçe ká hosora gorór. Saudi Arobor mazé saileyó híin hóbor. Folonaye gusso idún dosóna dito diyé, folonaye há felaiyé, folonaye kurban goijjé, beggún górot góla felaiyé. E muthé tomacá. Malaysia mazé sailé zeçé zeçé hosora gorér, India mazé sailé gusso háito noder Ruáingaré. Indiar hókumote ebar mazé sár hará hoó diyé, Bangladecór mazé óile Ruáingaré loi zaibóilla. Ki hoitám, haré hoitám, haré buzáitam? Ruáingar hálot beci fedara, beci nazuk. Hás gorí mor Ruáinga zati ókkol ze ziyót asó, híyan mazé onoráre aros goróm de, ze ze decór mazé asó, hé decór kanun mozin solo, hé decór hókumote ki hoór só, ze zeddúr faro, héddúr sáf sutára gorí tákibolla kucíc goró. Yar age uggúa fanor suri fála héen gorí report goijjíl, ya Longka hosora goijjé héen gorí report gorér, boóut dhoilla bodhoilla report ókkol aiyér. Allaye añára Ruáinga ze ze decór mazé asé, hé decór mazé sóiyi gorí cúño cúndane solibólla, buzíbolla toufik douk, amin. Acá gorí de onorá hotá yiánoré yó buzí faijjó. Tóile aiyí ehón arekká de hotá hoó forer. Bangladecór e doriya, nat doriya asé diya, doriya yián de asé kessú dhahañt dol ókkolóre de félai fán ói giyé goi. Toi Bangladecór hókumotor maincóre uddán hámela gorér, doriya sek buwái de manúic cín erúa, endilla ekká de bídiyo onoráre aññí fúnai. Age bídiyo gán fúno, baiththá mikká ma, aññí fisé kessú fore kessú hotá hoiyúm, onorá agottú yián fúni só. কক্সবাজারে টেকনাফ উপজেলার হ্নীলার সীমান্তবর্তী নাফ নদীতে সশস্ত্র রোহিঙ্গা গ্রুপের গুলিবর্ষণ ও জেলের নৌকা ছিনতাইয়ের ঘটনা ঘটেছে। এ সময় সীমান্তরক্ষী বাহিনী বিজিবি পাল্টা অভিযান চালিয়ে কয়েক রাউন্ড গুলি ছুড়ে। ঘটনার পর দুই রোহিঙ্গা জেলেকে বিজিবির হেফাজতে নেওয়া হয়েছে। শুক্রবার 30শে মে সন্ধ্যা 6টার দিকে উখিয়া ব্যাটালিয়ন 64 বিজিবির অধীনস্থ হ্নীলা বিওপির দায়িত্বপূর্ণ এলাকায় এ ঘটনা ঘটে। স্থানীয় সূত্র ও প্রত্যক্ষদর্শীদের বরাত দিয়ে জানা যায়, নাফ নদীতে মাছ ধরার সময় দুই রোহিঙ্গা জেলে একটি ডিঙ্গি নৌকায় অবস্থান করছিলেন। এ সময় ইঞ্জিন চালিত একটি নৌকায় থাকা সশস্ত্র গ্রুপ তাদের ধাওয়া করে। পরিস্থিতি বুঝতে পেরে জেলেরা হ্নীলা 1 নং সুইচ গেটের অভ্যন্তরে আশ্রয় নেওয়ার চেষ্টা করেন। তবে সশস্ত্র গ্রুপের সদস্যরা তাদের ব্যবহৃত ডিঙ্গি নৌকাটি দখলে নিয়ে বেঁধে টেনে নিয়ে যায়। শনিবার রাত 10টায় উখিয়া 64 বিজিবি ব্যাটালিয়নের অধিনায়ক জহিরুল ইসলাম ঘটনার সত্যতা নিশ্চিত করেন। তিনি জানান, টেকনাফের হ্নীলা বিওপি থেকে প্রায় 1.5 কিলোমিটার উত্তরে সুইচ গেট সংলগ্ন নাফ নদী এলাকায় একটি সশস্ত্র গ্রুপ মাছ ধরারত দুই রোহিঙ্গা জেলেকে লক্ষ্য করে আনুমানিক তিন রাউন্ড গুলি ছুড়ে। পরে তারা জেলেদের ব্যবহৃত নৌকাটি ছিনতাই করে মিয়ানমারের অভ্যন্তরে খড়ের দ্বীপের দিকে পালিয়ে যাওয়ার চেষ্টা করে। খবর পেয়ে হ্নীলা বিওপির একটি টহল দল দ্রুত ঘটনাস্থলে পৌঁছে অভিযান পরিচালনা করে। এ সময় সশস্ত্র গ্রুপটি ডুবারচর এলাকা থেকে অতিক্রম করার সময় বিজিবি সদস্যরা তাদের লক্ষ্য করে আনুমানিক পাঁচ থেকে ছয় রাউন্ড গুলি ছুড়ে। ঘটনার পর উখিয়ার কুতুপালং রোহিঙ্গা শরণার্থী ক্যাম্পের বাসিন্দা ইমাম হোসেন ও নুরুল আমিন নামে দুই রোহিঙ্গা জেলেকে বিজিবির হেফাজতে নেওয়া হয়েছে। তাদের টেকনাফ থানায় হস্তান্তরের প্রক্রিয়া চলমান রয়েছে। বিজিবির পক্ষ থেকে জানানো হয়েছে, বর্তমান সীমান্ত এলাকার পরিস্থিতি স্বাভাবিক ও নিয়ন্ত্রণে রয়েছে। যে কোনো ধরনের অনাকাঙ্ক্ষিত পরিস্থিতি মোকাবিলায় সীমান্তে নিরাপত্তা ব্যবস্থা জোরদার করা হয়েছে। Ji, ji báiyain, fúni faijjó onora. Ede ono onorare añáttu buzái diyé no, hás gorí añár hotáre, añár hóborore Bangladecór kemor mazé ekkená bec fúne, onora Banglaré de añáttu behétor buzó. Tóile aññí hoitó lagiyum de ar kessú thaim baade zaiyóre zenní dhahair dol doriyar mazé sek buáiye híine aijjó de Ruáingaré de Bangladecór pablikore maredde guli. Thes ókkol diya foredde Bangladecór pablikottu óite ar héndilla Ruáinga pablikottu thes ókkol diya foredde. Dhahair híinore doriyar mazé diya mazé lal diya, tutar diya, hala diya, lal diya, ungular diya asé de híinor mazé diya. Muúmikká endilla cómoi foóñsi fai de Bangladecór hókumotottú taráre thes diya foribó, noóile Bangladecór hókumotoré maribó. Aziya aññí hotá hoódde yían hénde mockajja gorí noloiyó. Endilla muúmikká cómoi foóñsibó gái, Bangladecór hókumotottú taráre thes diya foribó doriyar mazé. Kiyá? Taráre hítara bol dite dite héddur gorí felaiyé, tará WR ham goitté goitté endilla focól ói zargói, tará bum maribó tará Bangladecóre, tuáñra dekíba. Bangladecór hókumote taráre eddúr bol de felaiyé de, ze bolor zoriya Bangladecór matár uore uçí fare, uçér no ni? Hókumotor tará mare né ki? Mainto boli Bangladecór pablikore tará dóri óri mari fare né ki? Híin hodún dhaháit. Maincóre maredde marer, tará thes lor, tarár fottí ekdin Mog bagire ódde héndilla Ruáingar dhaháit gurúp íbaré thes diya fore. Hár cúkuriya, onora fúni faijjó hálot, doriyar hálot. Muúmikká hondilla óde Allah zane. Hás gorí Bangladecór BDB taráre ebarat maribó mán lager, tará dónk tó dónki tónki de, tará aijjó thiañ hái no fare, bála manúic bodol ói giyé tó, thiañ hái no fare, thiañ dile moto cúp. Pablikor guli marile tó honó hotá nái. Acá gorí onorare eddúr mazé aziya hóborottú kessú hotá buzí faijjí. Aziyar bídiyo aññí eddúrot fúrai dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bábinain, zetará mor bídiyo re hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.